gas gas gas. Cek sound cuy. Wah gila, mantep tarikannya cuy. Wah gila. Gas. Mantep cuy. Gila. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke cuy, jadi sekarang kita mau test ride ya Vario 150 dengan knalpot Black Devil. Oke, langsung kita cobain aja cuy. Ini dapat minjem nih cuy. Ini punya Samsudin nih cuy. Wah mantap. Gas gas. Wes, suara knalpotnya bacot tapi enak cuy, adem. Gila mantep. Wis mantep mantep. Bentar, nih bahaya nih. Kalau hujan-hujan nih licin nih cuy. Gila, mantep kali cuy suara knalpotnya, adem. Black Devil apa ya, S2 Suca ya kalau nggak salah sih. Black Devil S2 Suca nih kalau nggak salah knalpotnya cuy. Gila, enak sih suaranya, adem, bacot tapi adem cuy, mantep nih. Wis gila mantap. Wis sabar cuy, ini jalannya berlubang nih cuy. Ini udah jalan berlubang, kalau malam nggak ada penerangan nih. Gila pokoknya dah. Mantap. Ngomong-ngomong, kurang lebih 2 minggu ya cuy ya nggak upload video. Ya mau gimana lagi cuy, lagi PPKM ya, jadi mau keluar tuh was-was kali cuy. Jadi mending nyantai aja di rumah, kalau nggak keluar kalau nggak ada perlu sih. Ini keluar sekalian test ride Varionya si Samsudin ya. Kalian juga bisa follow IG-nya ya, ntar saya taruh di deskripsi ya. Masih jomblo cuy, masih jomblo. Mungkin punya adik cewek atau kakak cewek yang masih jomblo juga. Silakan ya di follow dulu ya. Gila gila. Ini adem nih cuy, suaranya cuy, mantap cuy. Ciwi-ciwi. Bakso nih cuy. Bakso cuy. Woi, makan dulu bang. Mantap. Gila cuy. Gas. Mantap. Gua tutup ini dulu, visor dulu cuy. Rame. Wah gila cuy, mantep. Black Devil S2 Suca ya kalau nggak salah sih.
cuy. Tarikannya pun enak ya. Ini udah pakai gas spontan merek KTC nih, jadi lebih responsif ya, lumayan lah, mantap. Wah gila cuy, mantep. Ini ngomong-ngomong, motor nih masih baru nih cuy. Kilometernya masih 2000 nih, gila. Udah dibikin proyek aja nih. Aduh, udah ganti knalpot, terus gas spontan. Nggak tahu, katanya masih mau ganti CVT juga ya, masih mau di custom juga CVT-nya. Nunggu gajian katanya. Gila. Mantap mantap. Ini jalannya berlubang nih cuy. Ini ngomong-ngomong, PG Semboro ya, pabrik gula Semboro. Ini jalannya di sini nih hancur karena di sini tuh tempatnya lewat truk-truk gitu ya, truk-truk angkutan tebu cuy. Gila, makanya jalannya rusak kayak gini. Iya. Mantap mantap. Nih ya, Semboro Sweet Garden. Mantap, gas gas gas. Cek sound cuy. Wah gila, mantap tarikannya cuy. Wah gila. Gas. Mantep cuy. Gila. Oh iya cuy, sekarang tuh kan lagi PPKM Mikro ya. Jadi katanya tuh virus varian Delta ya. Varian Delta. Virus Covid varian Delta. Jadi ya kita jaga kesehatan masing-masing ya. Jadi kita ikutilah protokol ya. Apa katanya pemerintah tuh ikuti. Nggak apa-apa lah. Tapi ya sebenarnya walaupun agak merugikan ya untuk pedagang-pedagang gitu ya. Ya bukan cuman pedagang sih ya cuy ya. Semua sektor kena cuy. Semua sektor kena gara-gara Covid. Ya mudah-mudahan aja ya, mudah-mudahan cepat membaik aja cuy. Cuman itu aja ya mungkin kita harapkan ya. Yang kita harapkan tuh mudah-mudahan cepat membaik, cepat normal kembali ya cuy ya. Itu harapan kita semua ada pokoknya cuy. Jadi agar lebih normal juga ya pemasukan kita ya, orang-orang kerja juga biar lebih enak ya, nggak susah. Karena banyak yang kena dampak cuy kalau Covid nih. Gila emang cuy, parah dampak Covid nih cuy. Dari atas sampai bawah kena semuanya cuy, rata pokoknya cuy. Gila. Ngomong-ngomong, nih motor Renada pokoknya. Gila mantep cuy. Bacot tapi adem cuy. Knalpotnya gila. Cornering cuy. Cornering nih cuy. Gila cangkrik. Yang miring orangnya, gila kampret.
Jangan ditiru ya cuy ya, cuman buat hiburan aja cuy. Gila. Ini orangnya yang cornering cuy. Mantap. Kalau kalian di setiap video saya itu ngelihat orang nggak pakai helm, jangan heran ya cuy ya. Bentar cuy, masih ada amal cuy. Sabar. Ini bawa tetes nih truknya ini cuy. Baunya kesengat banget cuy, nyengat banget cuy bawa tetes. Ntar cuy. Oke cuy, jadi tadi nyampe mana cuy ya? Oh iya, jadi kalau kalian setiap nonton video saya itu banyak orang yang nggak pakai helm, nggak usah kaget ya cuy ya. Di sini tuh emang kayak gini cuy. Jadi emang masih desa cuy, bukan kota ya. Jadi banyak banget ya yang nggak pakai helm tuh kan, banyak cuy. Jadi bukan cuman 1-2, pasti banyak dah pokoknya cuy. Pakai helm paling kalau cuman pengen perjalanan jauh, nah nih nggak pakai helm. Jadi banyak banget dah pokoknya di sini tuh. Emang masih desa ya. Ya saran saya sih kalau bisa itu kemana-mana itu pakai helm, karena termasuk menjaga keselamatan kita juga ya cuy ya, menjaga keselamatan diri sendiri cuy. Kalau helm banyak yang jual cuy, tapi kalau kepala nggak ada cuy. Setidaknya walaupun nggak bisa menghindari dari kematian, setidaknya meminimalisir lah ya. Wah ini R250 nih cuy, tapi nggak pakai helm cuy, gila ya. Begitulah kehidupan cuy. Namanya juga aturan ya, pasti ada yang taat, ada yang nggak taat ya, ada yang ngelanggar ya. Mau gimana lagi ya kan, semua manusia tuh nggak ada yang bersih cuy, pasti belang semuanya cuy. Jadi nggak ada tuh namanya ini yang sok suci apa, apalagi kayak zaman sekarang ya. Duh susah banget cuy. Oke lah cuy, mungkin cukup sekian dulu lah video kali ini cuy. Mungkin bakalan saya review lagi kalau udah ganti CVT ya, ini udah custom CVT, bakalan saya review lagi nih motornya Samsudin nih. Gila mantep nih cuy, gila. Oke lah cuy, mungkin cukup sekian dulu ya video kali ini. Jangan lupa di like, di komen, dan juga di subscribe ya cuy ya. Kalau ada kritik dan saran langsung ketik aja di kolom komentar ya cuy ya. Oke lah cuy, saya mohon pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu aspal.